An seo an inne seoin tá airde acu ar an economiacht thiorcalach agus éadaí inbhuanaithe, just an seo thugann a gar an Domhnach be daoine ága a reachtal siopa lé a díal éadaí fashion inbhuanaithe. Rathí an teirigh a bhaileathar chuig tugra pobl sprí agus sport a tan seo le ceithre bliana déag. Hanna cuidmór wahar le héile de poisttí ága agus ní rud a bí hartanáid se sa cheantar bh haine na maithre ná na poisttí. So hag smúnú orthú agus thoisi siad ina teile fo haine maithre le poisttí ága agus ó sin dírise agus dírise. An siopa éadaí sirí a ghlachan agus a dhéalann na héadaí inbhuanaithe agus díalann siad trascan agus airí baile inbhuanaithe a siopa eile, héid a teirigh de drá ranganaí a mol jigateach agus chuig seirbhí siad a dhaoine le deacratí fólamtha. Béw éadaí deasa an le brandaí cosa le nGall agus éasás agus beidir bearsca agus rudaí mar sin. Sin rudaí a bé sim ag daoine ága in agus bé sin seans maid a daoine ága éadaí inbhuanaithe a cheannach agus seans acu siopadúireacht áitiúil a dhéanamh fásta. Cheannach mé an seacaid seo i siúr le 5 euro. Tá má dhearfar íomhainn ag agur shopping spray ar an sathairn. Suas le míle báil éadaí inbhuanaithe a bheits ar díal sa siopa a halaí chalgain idir a 2 agus a 4 de sathairn. Ar a bhómanachan nuaíocht TG 4 a gar an Domhnach.